Kemp 3 mazé Rohingya Zuban Komitir kitab, kaida kitab loiyóre añára Markase Sufar mazé házir óiye kitab dibálla aigiyé. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, onor nam ki nam de? Añár nam Mole Habibullah. Mole Habibullah. Markazu Sufa, ji Bolokor mosjid. Accá, onora mane ki Rohingya kaida kitab olla zin niki añárare apply goijjíla, añára onoralla kessú kitab loi aiccí. Asóle fuainunor kitab fún. Cíkar dóro. Gas sára gula nái, asé zen biyaramor hén dabai. Nizor koumor fonná sára e duniyait honó koum to nái. Fúno tóile Rohingya bái, añárar elóm asé forisai. Añára Rohingya zatir elóm kobul goijjé duniyai. Gas sára gula nái, asé zen biyaramor hén dabai. Nizor koumor fonná sára e duniyait honó koum to nái. Fúno tóile Rohingya bái, añárar elóm asé forisai. Añára Rohingya zatir elóm kobul goijjé duniyai. Añára Rohingya zatir elóm kobul goijjé duniyai. Onora átot asé de íba ki? Rohingya kitab. Ehón tuáñrare kitab íba hontú diyé de hoi faro né? Tuáñra íba fori zano né? Macállah. Íba hár zuban? Zuban, añára Rohingya zuban. Yasser. Onora átot asé de íba ki? Rohingya kitab. Rohingya kitab. Rohingya kitab íba hone leikké de hoi faro né? Maulana Hanif sábe. Maulana Hanif Rageb sábe leikké de. Macállah, onorattú to beci monot asé. One Rohingya kitab faiyo né? Alhamdulillah, aijja uggwá kitab faiyí de, añára beci mehénnot goijjí, kucíc goijjílam. Maulana Hanif Rageb sábor uggwá sóiyi kitab faibolla buli mane, alhamdulillah, aijja kitab uggwá faiyí, beci kúci lager. Ki onorar fuainde kitab fottí zone faiyé náki ar kessú baki asé? Kessú añárar fuainde to kessú baki asé de, añára tura mura faiyí, aró kessú baki asé, 20, 30ta, 40ta foijjonto laibo. Onar ge mottof iyanor mazé fuain kula hale hodún asé? Añárattún kula hale 140 zon foijjonto asé, ere añára 80, 90 ba foijjonto faiyí kitab. Kitab mane fuain zeto zon asé, eto no fo? No fai. Bad baki aró hodún lagibo? Lagibo. Thík asé. One kitab íbar sombonde kessú hoito só né? Kitab íbar sombonde añára yián hoito saidde, añára yar age oinno oinno kitab ókkol foijjí, hínar mazé añárattún ei, añára ehón Maulana Hanif Rageb sábor uggwá nizor leikká kitab, nizor endilla bair goijjé de kitab uggwá faibolla buli añára cestat accílam. Te hétolla Rohingya zubanor komitir mazé añára apply goijjí, apply goijjí de hásiyote añára aijja kitab aní diyé. Añára híba loiyaré nizor jantur mehénnot gorí, nizor koumolla fuaindóre nizor Rohingya zuban cíkaibolla buli añára beci mehénnot gorí ar nizor mehénnot no sai, nizor faida no sai, aré fuain aindór faida saibolla buli añára beci kucíc gorí aré fonná ibá foraibolla buli aré cesta gorí, incállah. Incállah. Beci beci cúkuriya onore. Alhamdulillah, ei koumolla buli aré mehénnot gorá foribo, hoctó gorá foribo, incállah, fuaindóre zeddúr fari heddúr añára develop gorí, kucíc gorí tulibolla buli aré cesta gorí. Ji, alhamdulillah. Suke ó bái sai farite suk kiyólla goittam hana, zinda rakó duniya.